Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang pertama, an Mahmud bin Labid anna Rasulullah SAW qala inna akhwafa ma akhafu alaykum asyirkul asghar. قالوا وما الشرك الأصغر يا رسول الله قال الرياء يقول الله عز وجل لهم يوم القيامة إذا جزي الناس بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Dari Mahmud bin Labidin, bahwasanya Rasulullah SAW berkata, sungguhnya pada aku takutkan atas kalian adalah syirik kecil. Sahabat bertanya, apa itu syirik kecil ya Rasulullah? Rasulullah berkata, riya. Allah Subhanahu wa taala berkata kepada mereka ketika manusia diberikan balasan atas perbuatan mereka, pergilah kepada orang-orang yang kamu perlihatkan amal kepada mereka ketika di dunia, maka lihatlah apakah kamu menemukan balasan. Hadis riwayat Ahmad. Hadis yang kedua, an Abi Hurairah qala rajulun ya Rasulullah man ahaqqun nasi bihusni suhbah. Qala ummuka thumma ummuka thumma ummuka thumma adnaka adnaka. Dari Abu Hurairah berkata, seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, siapa orang yang paling berhak aku berbakti kepadanya? Nabi berkata, ibumu, kemudian ibumu, kemudian ibumu, kemudian ayahmu, kemudian orang terdekatmu, dan seterusnya. Hadis riwayat Bukhari. Hadis yang ketiga, عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء 7 سنين واضربوهم عليها وهم أبناء 10 وفرقوا بينهم في المضاجع. Dari Amr ibn Shihab, dari ayahnya, dari kakeknya berkata, Rasulullah SAW bersabda, perintahkanlah anakmu untuk sholat ketika mereka berumur 7 tahun dan pukullah ketika mereka 10 tahun dan pisahkanlah tempat tidur di antara mereka. Hadis riwayat Abu Dawud. Hadis keempat, عن أبي سعيد الخدري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. Dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa di antara kalian yang melihat kemungkaran, maka ubahlah dengan tangannya. Jika tidak mampu maka dengan lisannya, jika tidak mampu maka dengan hatinya, dan itulah selemah-lemahnya iman. Kemudian hadis yang kelima, عن ابن شهاب قال أخبرنا أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. Dari Ibnu Syihab berkata, telah menceritakan kepadaku Anas bin Malik bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang suka rezekinya terus bertambah dan umurnya dipanjangkan, maka sambunglah silaturahim. Rawahu Bukhari. Keenam, عن أبي ذر قال لي النبي صلى الله عليه وسلم لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Dari Abu Dhar berkata, Rasulullah SAW berkata kepadaku, janganlah kamu menganggap remeh perbuatan baik yang kecil walaupun kamu hanya berjumpa dengan saudaramu dalam keadaan wajah yang berseri. Hadis riwayat Muslim. Hadis ketujuh, an Abi Hurairah qala
قال Rasulullah SAW, انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزرروا نعمة الله عليكم. Dari Abu Hurairah berkata, Rasulullah SAW bersabda, lihatlah kepada yang di bawah kalian dan janganlah kalian melihat kepada yang di atas kalian, karena itu lebih pantas agar kalian tidak menganggap rendah nikmat Allah yang telah dianugerahkan kepada kalian. Hadis riwayat Muslim. Hadis ke-8, an Abdillah qala qala Rasulullah sallam, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannah wa ma yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa حتى يكتب عند الله صديقا وإياكم الكذب فإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Dari Abdullah berkata, Rasulullah SAW bersabda, hendaklah kalian selalu berlaku jujur, karena kejujuran membawa kepada kebaikan dan kebaikan membawa kepada syurga. Dan apabila seseorang memilih kejujuran dan selalu berlaku jujur, maka dia akan dicatat di sisi Allah sebagai seorang yang jujur. Dan jauhilah oleh kalian perbuatan kedustaan, karena kedustaan membawa kepada kejahatan, kejahatan membawa kepada neraka. Dan apabila seorang berdusta dan memilih kedustaan, maka dia akan dicatat di sisi Allah sebagai seorang pendusta. Hadis ke-9, عن المقدام رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده وإن نبي الله داود عليه السلام كان يأكل من عمل يده. Dari Miqdam radhiyallahu anhu dari Rasulullah SAW, tidaklah seseorang memakan suatu makanan yang lebih baik dari makanan yang ia hasilkan dari kerja keras tangannya sendiri, karena Nabi Allah Daud alaihissalam dahulu juga makan dari kerja keras tangannya sendiri. Hadis riwayat Bukhari. ke-10, an Abi Hurairah anna Rasulullah SAW qala atadruna mal ghibah qala Allah rasuluhu a'lam qala dhikruka akhaka bima yakrahu qila afara'aita in kana fi akhi ma aqul qala in kana fihi ma taqul faqad ightabtahu wa in lam yakun faqad bahattahu. Dari Abu Hurairah, sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, tahukah kalian yang maksud dengan ghibah? Sahabat berkata, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Rasul berkata, engkau menceritakan perkara yang tidak disukai saudaramu. Maka sahabat berkata, bagaimana pendapatmu ya Rasulullah jika yang ku ceritakan tentang saudaraku itu benar ada padanya? Maka Nabi berkata, apabila yang kau ceritakan itu ada pada saudaramu, maka engkau telah menggibahinya, dan apabila tidak ada, maka engkau telah berbuat kedustaan atasnya. Hadis riwayat Muslim. 11. An Suhaib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah SAW ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra syakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabara fakana khairun lahu. Dari Suhaib radhiyallahu berkata, Rasulullah SAW bersabda, sungguh menakjubkan urusan seorang mukmin, sungguhnya seluruh urusannya itu baik, dan hal itu tidak dimiliki kecuali oleh seorang mukmin. Jika ia mendapatkan kenikmatan, dia bersyukur dan itu baik baginya, dan jika ia mendapatkan musibah, dia bersabar dan itu baik baginya. Hadis riwayat Muslim. Hadis ke-12, عن أبي أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. Dari Abu Ayyub al-Ansari, bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, tidak halal bagi seorang muslim mendiamkan saudaranya melebihi 3 malam. Jika bertemu,
yang ini berpaling dan yang ini juga berpaling. Dan yang paling baik di antara keduanya adalah yang memulai mengucapkan salam. Hadis riwayat Bukhari.